Bonjour à tous, bienvenue sur ma chaîne YouTube. Donc là, nous allons commencer sur le jeu Humanits. Une partie en mode normal, on va dire. J'ai pas pris débutant, j'ai pris un level un petit peu au-dessus pour que on soit plus dans l'ambiance. Là, je vais vous montrer comment faire un feu de camp, purifier l'eau et si possible faire quelques bandages. Eux, ils appellent ça des chiffons, moi j'appelle ça des bandages. Là, je viens juste d'arriver, j'ai exploré un tout petit peu. C'est ce que j'ai déjà dans mon inventaire. Alors, j'ai trouvé un fusil. Bon, une fourchette pour l'instant, pas trop l'intérêt. Un engrenage, des aiguilles, des pommes. Alors, ce que je vais faire, par exemple, dans le jeu, il y a des voitures qui sont en pas trop mauvais état, et comme celle-ci. Par contre, pour la faire démarrer, bon là c'est bien, on a déjà une courroie, on a une batterie, donc il manque une pompe à carburant et un démarreur. On verra plus tard. Petit à petit, à force de fureter à droite à gauche, on trouve le nécessaire. Mettre l'essence. Donc moi, ce que je fais quand je trouve du on va dire ici. Alors je me sers. Putain, je me servirai de la voiture. Et mon arme à feu parce que pour l'instant je n'ai pas de munitions. Pas s'embêter. M'embête pas de l'avoir sur moi. Donc étape 1, je vous ai dit on va essayer de faire un feu. Donc par exemple dans le jeu il y a déjà des fois des tonneaux qui sont déjà faits. Donc ça c'est bien. Et de gagner un peu de temps on va dire. Donc là vous voyez bien j'ai pas d'allumettes, j'ai pas de briquet pour allumer. J'ai ramassé ce qu'il y a ici. Donc c'est un cadeau ça. Ça. Ah, là j'ai des allumettes par exemple. Marteau. Hache. Vache. Voilà. C'est pratique, je vous montrerai plus tard pourquoi. Un cadenas pour l'instant, j'en ai pas besoin. Je joue en solo donc je suis pas embêté on va dire. L'essentiel dans la voiture. Je vais me servir tout de suite. Et mon marteau, j'en ai pas besoin. La bâche, pareil. Regardez la hache. La fourchette. Donc je vais explorer la maison. Et après je vous montre comment faire. Le sac est un peu plus grand. Ça. Mine de rien, hyper important de avoir plus de place on va dire. Pareil, moi souvent je récolte beaucoup de choses. Après je peux les échanger pour par exemple contre des munitions ou des armes à feu. Bouteille d'eau. Bouteille vide, voilà, ça c'est bien. Je vais pouvoir vous montrer comment je vais la remplir avec de l'eau sale. Comment je vais la purifier tout à l'heure. Ah, voilà. Donc j'arrive ici. Je vais m'approcher des toilettes. Je vais récupérer l'eau. Vous voyez, bouteille vide. Collectée. Là il marque eau polluée, elle n'est pas potable. Mais elle peut être utilisée pour arroser les cultures ou être bouillie pour la rendre sans danger. Hop, je vais faire. Et du mutavide. Ça c'est bien, mutavide terminé. Un autre toilette. Bon, on verra ça plus tard quand j'aurai une autre bouteille vide. Ou alors par exemple vous trouvez un soda. Hop, vous buvez, vous regardez la bouteille, hein, vous jetez pas, vide. Puis hop, dès que vous trouvez un toilette ou une rivière, vous la remplissez. Et vous purifiez. Et vous êtes tranquille, vous avez toujours de l'eau sur vous. Porte pas. Oh, pas froid pour l'instant. Les gants. De rien. Sans. Mais non, j'ai encore rien pour faire un feu. Ah si, mais si je suis bête, c'est ça. Allez, hop. Alors je vais vous montrer là, je vais pas me servir du tonneau là-bas qui est déjà prêt. On va faire un feu nous-mêmes, notre feu à nous. Donc il faut. Alors il faut 4 pierres, 2 bois et 2 bâtons. J'ai déjà installé le feu comme ça. Là où je vais le construire. Je crois que j'ai déjà
Je mets 3 pierres, voyez. Hop. 2 bâtons et 2 bois. Donc je prends ma hache. Je règle mes touches parce que c'est correctement. Improvise. Oui, il y a vraiment rien de compliqué. Bois. Voilà, construction terminée. Vous voyez, c'est assez rapide. Si on a une hache, c'est rapide. On est coincé. Alors, vous voyez, eau potable, griffe une gourde, viande cuite, poisson cuit et tasse à café. Donc moi, ce que je fais, je clique. Hop, automatiquement, la bouteille se met en dessous. 15 secondes. J'allume mon feu. Vous pouvez allumer le feu avant, et ça pose pas de problème. Et c'est parti. Et voilà. Dans quelques secondes. Au départ, je connaissais pas trop ce système. Et après, je me suis dit, mais attends, fais chier un peu, quoi. C'est rapide. Tac. Alors moi, ce que je fais, vous voyez, en bas à gauche, soit 60% d'hydratation, on va dire. Là, bois un coup, consommez tout. Ce que je vais faire, comme je sais qu'il en reste encore 2 toilettes, je vais re-remplir ma bouteille d'eau. Comme là, je suis à 100% maintenant. Je fais pareil. Et en plus, comme le feu est allumé, pas que j'oublie. Là, des fois, ça m'arrive d'oublier, malheureusement. Je peux faire vite, mais... on refait le même système que tout à l'heure. Approche. On clique dessus. Je vais manger en attendant une petite pomme comme je suis à 61 en bas à gauche. Sûr. 2 pommes d'ailleurs. %. Moi, ce que je fais, j'ai tout besoin pour l'instant. Ah, rien de laisser. Ensuite, je vais vous montrer comment faire des chiffons. Donc, des bandages pour moi. Il faut... Là, pour faire un chiffon, il faut 5 chiffres. 5 fibres, pardon. Et j'en ai déjà 5, donc je clique dessus. Mon chiffon, il est là. Là, je suis à 100%, donc j'ai pas besoin. Donc moi, généralement, sur moi, j'essaie toujours d'avoir au moins 1 ou 2 chiffons. Parce qu'il suffit qu'un zik vous touche vraiment fort et que vous saignez, votre énergie part très très vite. Pas trop traîner parce que si vous allez vite mourir. Hop, oui. Et il y en a. Et 13, donc je fais 3 chiffons. Et bon, faire un petit tour. Allez voir un peu plus loin. Il n'y a rien de compliqué pour l'instant. Voilà. Tac. Ah, un bon couteau, c'est mieux que... Bon, le petit couteau là, c'est en artisanal, c'est très bien, mais je préfère... Là, par contre, un arc, je super. Pareil, quand vous avez une arme à feu, c'est bien. Et tue plus facilement, mais le problème, c'est que ça attire tous les autres derrière. Boîte d'allumettes. Donc, vous avez le choix. Soit vous le prenez, vous le mettez dans l'inventaire comme ça. Ou soit vous l'ouvrez pour gagner un peu plus de place. Comme j'en ai déjà d'ouvert là. Ah. Bon, faut toujours faire attention. Il y en a qui sont très sympathiques et il y en a d'autres pas du tout. Donc, continuez à survivre. Échanger. Qu'est-ce qu'elle propose? Il y aurait pas...
Bandage, on en a déjà. Vous voyez, c'est pas très compliqué à faire, donc évitez d'échanger si vous pouvez. Et ciseaux. Ouais, échanger. Ok, non, pour l'instant, je il y a vraiment rien. Donc la map est assez grande. Enfin, au départ, on voit pas grand chose, vous allez voir. Le petit point le petit point en bas, c'est moi, petite flèche. Il y aura une quête. Et vous voyez, superficie, on a de quoi s'amuser. Et quand on est à pied, c'est hyper long, mais c'est vraiment intéressant. C'est un jeu que moi je trouve en prise de tête. Voilà. Bah, moi, je jouais principalement en solo, mais si vous avez des amis et tout, n'hésitez pas à jouer en multijoueur. C'est vraiment sympa. Voilà. Je vais m'arrêter là pour l'instant. Je vous remercie d'avoir suivi ma vidéo. C'est ma première vidéo YouTube, donc je suis preneuse de tout conseil positif. Et je vous dis très bon jeu et à très bientôt. Au revoir.